Launaseðill er pappír eða yfirleitt í dag bara rafrænt skjal þar sem að upplýsingar eru frá vinnuveitanda hvaða laun er verið að borga okkur, hvað er verið að draga frá okkur og svo framvegis. Hérna sjáði launaseðil frá því 1990 þegar ég var að vinna sem unglingur að stafla gærum í sláturhúsi. Tókum gærur og vorum að stafla þeim á vörubretti. Það geti sérstaklega vel borga. Hérna annar launaseðil þegar ég var að byrja minn kennsluferil. Þannig eru launin og þarna var ég að fá bara heildarlaun, fekk yfirleitt eitthvað litla yfirvinnu. Staðgreiðsla sem að þá var bara í einu þrepi, það eru þrjú þrepi í dag. Staðgreiðslan er bara skattur til ríkisins, hluti fyrir endar til sveitafélagana, sem eru peningar sem að fara bara í að halda sjúkrahúsunum, opnum skólanum og allt svona götunum og það sem samfélagið þarf. Persónafsláttur er svo afsláttur á þessum skatti. Föst krónutal alltaf. Þessum er það ekki hérna frádráttur. Síðan, ef við skoðum hérna síðasta launaseðilin, þetta er þegar ég var að keyra á rútu í ganga, þá er ég með mánaðarlaun á hve marga tíma ég yfirvinnu, þannig var ég ungur og vann mikið, var með vakta álag. Og því ég var að vinna á vöktum. Þá fann maður álag og all launin út af því. Ég var ofta að vinna á nóttunni til dæmis. Orlof, þannig er, það er misjæmt hvort að er reiknað beint orlof á dagvinnu. Ef maður er í vinnu þar sem maður fær sumarfrí á launum, þá er ekki reiknað orlof á dagvinnuna. Vegna þess að sumarfríð er orlofið. En það er alltaf auka á orlof á nætur, eða sérst yfirvinnu eða næturvinnu eða hvað það er kallað. Ég vil eitt kalla bara yfirvinna. Vegna þess að þá er verið að borga mig fyrir sumarfríði sem ég vinnum mér inn með yfirvinnunni. Síðan er frádrátturinn hérna, Verslunarfélag Reykjavíkur, sem er hérna stéttafélag. Vista Kaupþing og er einhver lífeyrissjóður og lífeyrissjóður verslunarmanna líka. Starfsmannafélagið, opinber gjöld, þannig var ég að borga einhverja skatta eftir á. Og svo staðgreiðslan og persónuafslátturinn er ekstra erðinni líka. Eða hvort ég var nokkuð að nota persónuafslátt þannig að ég maða ekki. Við þurfum að skoða, erum við á réttum launum? Er verið að borga okkur yfirvinnuna sem við erum búin að vinna? Er þetta rétt? Ef við erum ekki viss, spurjum. Leitum til stéttafélagsins okkar ef við viljum ekki vera að spurja yfirmannin okkar þann sem við erum að vinna fyrir. Spurjum eitthvað sem er okkur reyndari á öllu vinnustöðum eða að vera trúnaðamenn sem á að vera að leita til þeir eru yfirleitt búnir að svona orðni vanari í að lesa í þessi gögn. Þannig að við eigum ekki bara að láta segja bara úps, ég vissi ekki. Það er engin afsökun fyrir því. Við eigum að fylgjast með að það sé allt eins og það á að vera.